Bwkhaktwi Salo Lukoraida Sal Palema Salo YTFni district ni president Prosmit Debormani Shaktar Mumbai Makhan Smriti JB School Rungshrungnai Cherairokno Bwkhaktwi Thupjaknai Thupi tei yak mojarok bagi laikha o Salo logio tongo bini YTF ashram barini adongro প্রজাতন্ত্র দিবস উপলক্ষে সিনি আমসাইনি সোশ্যাল অ্যাক্টিভিস্ট খাইনাই বিশেষ করে YTF ni ngui sini স্কুল মাখন দেবনমা পারা জেবি স্কুল বরফ রি কুতুং টুপি tei hat moja thuklub jangnai cherai rongni hai Bakjakkha YTF ni ngui bi Prosmit Deborma tei bini dol jotono hai oro manjak phaika borongno paifleya hambai ani Makhan Deborma para jebi school ni cherai rongno borokni moja tei topi rok bagri mani bagoi hamai Soalnya apa? Hari ini singkong close nih.